Cov nam cov txiv, suav quas dlawg, hnub no kuv peb moog haus cawv rua Cim Roob Qhua na. Peb moog haus cawv Cim Roob Qhua no ces peb yuav lug tsev no, mas peb thov tag zus cov nam cov txiv, hnub peb moog haus tsoom tshoob no, lub tsev ces nam txiv tas 1 moos peb mam tau lug tsev no na. Ces peb dlaum tuaj rua sau lub roob kws puab lub Roob Qhua tsom moog rua Cim Tam Puam Tswm na. Suav dlawg soj qaab saib moog seb zoo le caag, toj roob hauv pes zoo nkauj kawg cov kwv tij. Peb lub zog Laj Xuab ces tuaj nuav thaij los pum kawg na. Peb lub zog Laj Xuab ces nyob ci os tsev dlawb vij vog ci ne. Ua lub roob, ob lub roob sab sab yog ob lub ci ne, yog peb lub laj, puab tas laj Txheeb Xeeb no ne. Teb chaws no toj sab khuab sab kawg os, puab tes laj teb ces ua, puab ua laj teb ces tsi zoo li os, puab tsi yog cog ib yaam peb teb chaws hos puab tseb xwb ces fim fim lim muab ne, puab tes dlaim teb ces puab zaws xwb os. Kuv mam moog ntawm no kuv li mam tsom rau sab dlawg saib ne. Thaum nuav moog rov txug tom puab lub zog puab has tas Roob Qhua no ne. Puab lub zog Roob Qhua ces nyob rov tom no lawm. Puab lub zog Roob Qhua cov laj teb ci ne, lub roob ci ne. Kuv moog txug tod ces kuv li mam thaij ua zuj zus moog rua sab dlawg saib tsoom nam tsoom txiv, tsoom phooj ywg mov tshua nyob sau YouTube los xob xaav le caag, hab pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube ne. Hnub no ces ob tug kwv tuaj tog peb no ces ib tug nyob no xauj seb puas pum tuaj no, tsi pum yog tuaj ces tuaj tsis txuj kev tuaj ne. Peb lub zog tau nyob kua sab kawg li hab ne kwv tij. Puab lub zog Roob Qhua yog lub nuav ne. Lub tsev cawv kws peb haus cawv ces ob lub kws nyob hlo cim ntug zog kws txuj kev pum nci nci moog rua sau lub tsev hab ne. Cov kwv tij, puab lub zog Roob Qhua no ib lub xwm nuav kuv moog txug mas kuv saib yog nkaus tsi tshua xwm nyob le peb teb chaws ne. Uas txuj kev kws moog rua tod ces moog rua Cim Ntxeeg moog rua Roob Hauv Ntsauv lawm ne. Kuv tuaj txug puab teb chaws ces kuv thaij li no rua suav dlawg saib xwb. Cov nam cov txiv suav dlawg xob xaav le caag.